Hey, ¿qué onda mis hermanos? Estamos aquí en Villa Victoria. Venimos a reparar en esta ocasión una Ford 350. Aquí tenemos el piñón, así es como salió. La verdad es que ya está bien dañado. Y aquí abajo tenemos la corona. Esta también ya está bien dañada, hermanos. Todo esto fue por un mal ajuste que la mandaron a reparar aquí nuestros clientes. Nos mandaron a traer hasta acá. Ya quedó aquí reparada, todavía está arriba. Nada más la vamos a echar a andar para ver cómo es que quedó. Ya aquí lamentablemente nos agarró la lluvia, pero bueno, no pasa nada. Esperen el video que se va a venir para nuestro canal de YouTube, que es cómo ajustar una Ford 350. Pues nada, mis hermanos, que Diosito me los bendiga.